Эсир пӗлетӗр пуль, ара, хам пулас арӑмпа Нини пӗрте пулман пирӗн. Паян пулать, пилӗк минут тӑрса ҫурра лекме, ишек, ҫунтарсан вара пилӗк минут тӑрса да, все. Газ, газ. Так, нормально. Ҫурра тесен. Хатӗрленсе тӑтӑра вара. Газ, газ. Илеп пултерӗм, илеймерӗм иккен, э? Ах, савӑнӑҫ! Ан вил-ха эс, анне! Ага. Правная мӑнукусене ӑҫта пырать? Шӑпӑрт, шӑпӑрт. Дорогие молодожены, сегодня знаменательное событие. Два одиноких парусника, бессмысленно блуждающихся в огромном океане жизни, прибыла к огромной любви и надежде. Надежда на то, что два парусника будут биться в одном ритме, стучать одно слово «люблю». Амур соединил ваши сердца. Амур не ошибался никогда. Я не зря процитировала фрагмент из оперы нашего земляка со стороны Батова Сергея Кириллова. Раз, раз. Чӑвашла калаҫасса кӑштах кӑна. Ҫамрӑксемпе паллаштарас килет манӑн. Андрей Сергеевич, ирӗк парсамӑр сирӗнпе паллаштарма. Юрать, юрать. Андрей Сергеевич ялти пӗрремӗш каччӑ. Пуҫламӑш шкул пӗтерсен Канашри вунҫиччӗмӗш професси училищине пӗтерсе кондитер-технолог профессине алла илчӗ. Алла диплом илнӗ-илменех юрла-юрла салтака ӑсатрӑмӑр. Канашра вуникӗ кун ларнӑ хыҫҫӑн юрла-юрла каялла кӗтсе илнӗ Андрей Сергеевича. Алла автомат тытса курайманнине кура аллине арӑм тыттарас терӗҫ. Хӗрне вара Шупашкартан виҫ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Лапсар поселокӗнчи чӑх-чӗп фабрикинче Андрей Сергеевичӑн асламӑшӗ хисеплӗрен те хисеплӗ, ӗҫлӗ хӗрлӗ, орденлӑ, ялавлӑ Хӗрлӗ партизан колхозӑн тава тивӗҫлӗ кладовщици Аглафия Петровна. Бурные аплодисменты. Ҫӑмарта тӑвакан хӗрлӗ чӑхсем туянма кайсан проходнойӗнче тупса килнӗ. Акӑ вӑл пӗртен-пӗр никам татса ӗлкӗреймен хирти сарӑ чечек Полиандра Геркулесовна. Итле-ха эс! Нумай калаҫса тӑратӑн те ҫурхат тухса та хампа пӗрле илсе каятӑп. Пирӗнтен тухнӑ йӑла мар. Мӗн авалтан ламран лама куҫса пыракан йӑлана пӑхӑнса аҫӑр-аннесене пуҫ тайнӑ. Сӑваҫҫипе кукукне ҫич ҫӑмарта тунӑшӑн. Сӑваҫҫипе ҫамрӑксене мана укҫа ӗҫлесе май илмеллишӗн. Вунпилӗк ҫул хушшинче пӗрремӗш хут эпӗ туй килтӗм паян. Сӑваҫҫипе ҫире. Сире валли хама упраса пыратӑп. Алло. Моторола С-115 аппарат умӗнче Наталья Голуб. Да, развод тебе тоже. Тоже, да-да-да-да. Развод оформлять тӑватпӑр. Кӗҫех ҫитетӗп. Ҫас, ылмаштарас-ха тума. Пулчӗ, пулчӗ, манӑн каймалла. Мӗнех, ҫамрӑксем, свидетельство бракосочетание сире парса хӑваратӑп, аллӑсене килӗнче пусатӑр. Ну, как говорится.